Good morning and welcome to the news. Congratulations to Mary Jane for winning £10 in the lottery. Happy birthday to Auntie Nell. A coffee evening will be held at Llangefni Chapel on Friday. Ni ydy'r Maffia Cymraeg. A da ni Dydd Iau. Faint o bobl sy'n siarad Cymraeg wrth i Llangefni? Yo mate. Yo mate. O boblogaeth Llangefni yn siarad Cymraeg? Nac o. Da iawn bod nhw. Ydych chi'n gwybod oedd plant sy'n siarad Cymraeg o'r gwaith cario yn yma yn darllen a chyfnod? Wel, dwi'n gwybod gyda. Dyna wir felly, ynddi? Dyna iawn. Da iawn. Nag o, diolch. Diolch. Oeddech chi'n gwybod mae dros 57.2% o boblogaeth yn Ysmôn yn siarad Cymraeg yn cynta, ia. Doedd nhw'n siarad bela, siawn sa'ch O na, dwi'n O, ma'n nhw well. siarad Cymraeg fan nhw. Ia. Dwi'n Saesneg. O, na fo. Ti siŵr o'n? Yndw. O, perffaith. O, na fo. Os ti'n deud, na i gredu di. Oce, ta. O cwr. Iawn. Diolch. Pa. Oeddech chi'n gwybod y siarad o iaith yn rhugl yn eich galluogi siarad trydydd yn llawer haws? Mae 40% o weithleoedd yn gofyn am sgiliau dwyieithog. Mae bobl sy'n siarad Cymraeg a Saesneg yn ennill mwy o gyflog yng Nghymru. Mae dros 70% o boblogaeth yn y byd yn siarad mwy nac un iaith ia. Ni ydy'r Maffia Cymraeg, ia. So siaradwch Cymraeg! Io. Da iawn.